Khang Tangthu Nihnate a lian 13. Abijah ukna. Israel kumpi Jeroboam uk kum 18na kumin Abijah in Judah tungah uk ding kipan hi. Amah in Jerusalem ah kum 3 sung uk hi. Ama nu min Mikaia hi a, Gibeath khuami Uriel tanu ahi hi. Tu-in Abijah le Jeroboam kikalah gal kidona om hi. Galsim dingin Abijah kuankhia a, a kitengkhia mi 4000 a pha, a thahat galhang galkap hon a nei hi. Tua ciangin Jeroboam in Abijah a do dingin a kitengkhia galhang 800000 tawh a pang hi. Tua ciangin Ephraim mualtung gamah a om Zemaraim mual tungah Abijah dingto in, Jeroboam le Israel mite khempeuh aw, ka thu ngai un. Israel Topa Pasian in David le a suante tungah Israel kumpi hih ding thuciamna kip tawh a piakna na theih ding uh kilawm hi lo ahi hiam? Ahi zongin David tapa Solomon nasempa Nebat tapa Jeroboam kipanin a Topa lehdo hi. Rehoboam khangno lai-a thu khensat thei nai loin amaute a nialzawh nai loh hun laitakin migina lo honkhat Solomon tapa Rehoboam kimah kikhawmin amah dem uh hi. Note mi tampi na hihna uh le note Pasian dingin Jeroboam in hong bawlsak khambawngnote note tawh a om manin David suante khut sungah a om Topa kumpi gam do ding tu-in na ngaihsun uh hi. Note in Aaron suan, Topa siampite le Levi mite hawlkhia in, gamdang mite bangin note adingin siampite bawl khin hi lo na hi uh hiam? Bawngtal no khat tawh ahi a, tuutal sagih tawh ahi zongin a ki-ap dingin a hong pai peuhpeuh Pasian ahi lote siampi suak pahpah hi. Ahi hangin kote ahih leh Topa pen ka Pasian uh hi a, amah ka nusia kei uh hi. Topa na a sem Aaron suan ahi siampite le amau nasepna ah a huh dingin Levi mite ka nei uh hi. Amaute in Topa tungah zing le nitak simin meihal biaknate le a namtuinate ahi paknamtuite pia uh a, kham citak sabuai tungah ompihna anlum koihin a meivakte a kuan nadingin nitak simin kham meivak khuamte a don uh hi. Bang hang hiam cihleh kote in Topa Pasian hong sawlnate ka zui uh a, ahi hangin note in amah na nusia uh hi. En un, kote lutangin kote tawh Pasian hong omkhawm a, note a do ding sapna pengkul a tum dingin a siampite a galkap pengkulte uh tawh hong om uh hi. Israel mite aw, na pu na pate uh Pasian Topa do kei un. Bang hang hiam na cih uh leh na tangtung kei ding uh hi, a ci hi. A nunglam panin amaute ahi dingin a pangsim ding pawlkhat Jeroboam in kualpaisak hi. Tua ahi ciangin Judah mite mai-ah ama galkapte om a, a pangsimte amau nungah om hi. Judah mite a khuadak uh ciangin amau mai le a nung uhah gal a om lam mu uh hi. Tua ciangin Topa tungah amaute kiko uh a, siampite in a pengkulte uh a tum uh hi. Tua ciangin Judah mite in galdona aw kiko uh hi. Judah mite a kiko uh ciangin Abijah le Judah mite mai-ah Pasian in Jeroboam le Israel khempeuh zo hi. Judah mite mai-ah Israelte tai uh a, Pasian in amau khut sungah Israelte a pia hi. Abijah le a mite in Israelte tampi tak that uh hi. Tua ahi ciangin Israel mi a kitengkhia mihing 500000 a kithatin tuk hi. Judah mite in a pu a pate uh Pasian Topa suang uh ahih manin gualzo uh a, tua hunin Israel mite kizo hi. Tua ciangin Abijah in Jeroboam delh a, ama tung panin khuapite, Bethel a khuaneute tawh, Yesana a khuaneute tawh le Efron a khuaneute tawh a la hi. Jeroboam in Abijah hun sungin ama vangliatna ngah kik lo hi. Tua ciangin Topa in Jeroboam vat a amah a si hi. Ahi hangin Abijah a thahatna a khang hi. Amah in zi 14 la a, tapa 22 le tanu 16 a nei hi. Abijah gamtatna a om laite, ama ziate le a thugente kamsang Iddo tangthu sungah kigen hi.